İstesen de istemesen de Mardin'e geri dönüyoruz. Ben geri dönmeyeceğim. Alya, eve dönüyoruz. Deniz burada okuyacak. Hiçbir yere gitmiyoruz. Gideceğiz. Beni duyuyor musun, duymuyor musun? Hayır. Birlikte geri dönüyoruz. Hadi. Alya ayrıldıktan sonra meydanda gerçekten ne olduğunu asla öğrenemez. Yaptığı şeyden sonra Cihan'ın onu asla affedemeyeceğine kendini ikna eder ve geçmişe dönmemeye karar verir. Deniz ile birlikte Budapeşte'de kalır ve orada yavaş yavaş yeni bir hayat kurmaya başlar. Bu arada Cihan Mardin'de kalır ve meydandaki olayların sonuçlarıyla ve göz ardı edilemeyecek diğer meselelerle uğraşmak zorundadır. Tüm sorunlara rağmen Alya ve Deniz'i aramaktan vazgeçmez. Sonunda Cihan, onların nerede olduklarına dair bilgi alır ve Budapeşte'ye doğru yola çıkar. Ancak vardığında hemen Alya'ya görünmek için acele etmez. Birkaç gün boyunca Cihan, Alya ve Deniz'i uzaktan izler ve her şeyin yolunda olduğundan emin olur. Cihan tesadüfen Alya'nın başka bir adamla konuştuğunu görür. İletişim biçimlerini görünce Cihan dayanamaz ve müdahale etmeye karar verir. Alya Cihan'ı bu anda görmeyi beklemez. Onun ortaya çıkışı ona gerçek bir şok olur. Ancak beklenmedik bir şekilde Deniz'in araya girmesiyle buluşmaları yarıda kesilir. Babasını gören çocuk hemen ona koşar ve sıkıca sarılır. Cihan oğlunu sakinleştirmeye çalışır ve önemli işler nedeniyle geciktiğini, ancak şimdi onlarla birlikte olduğunu ve onları artık yalnız bırakmayacağını açıklar. Hatta Deniz'e yakında eve döneceklerini de söyler. Alya kişisel sorunlarını Deniz'in önünde konuşmamın zamanı olmadığını anlar. Oğlunu eve götürür ve ardından Cihan ve Alya yalnız kalırlar. Sonunda aralarında olanları konuşmak zorunda kalırlar. Cihan Alya'ya meydandaki trajediyi ve Şahin ile Bora'nın ölümlerini henüz anlatmaz. Ona hemen başka bir zor haber vermek istemez. Bunun yerine, Alya ve Deniz'in Mardin'e dönmesi gerektiğinde ısrar eder, Alya kesinlikle reddeder. Artık sürekli korku içinde yaşamak, yeni bir saldırı beklemek ve her gün Deniz'in hayatı için endişelenmek istemez. Onun için Budapeşte, en azından huzur içinde yaşamayı deneyebilecekleri bir yer haline gelir. Alya Cihan'dan ayrılmasının gerçek nedenini de saklamaya devam ediyor. Serhat'ın onun oğlu olduğuna inanıyor ve onun yanında kalmanın Cihan'ın kendi çocuğuyla mutlu olmasını engelleyeceğine inanıyor. Başlangıçta Cihan, Alya'nın neden bu kadar kesin bir şekilde geri dönmeyi reddettiğini anlamıyor. Sadece tehlikeli olayların merkezinde tekrar olmaktan korktuğuna inanıyor. Açık konuşmaktan kaçınmasına dayanamayan Cihan, kimsenin onları rahatsız etmeyeceği bir yerde sakince konuşabilmeleri için Alya'yı yanına alıyor. Yalnız kaldıklarında, Cihan sonunda Alya'dan kaçışının gerçek nedenini söylemesini istiyor. Düğün günlerinde onu öylece bırakabileceğine inanmıyor. Cihan, kararının ardında çok daha ciddi bir şey olması gerektiğini anlıyor. Uzun bir tereddütten sonra Alya sonunda gerçeği ona açıklıyor. Meryem'in sözlerinden, Serhat'tan ve kendi mutluluğunu neden feda etmeye karar verdiğinden bahsediyor. Cihan onu dinliyor ve yavaş yavaş ayrılıklarının tüm nedeninin yalanlar üzerine kurulu olduğunu anlıyor. Bu Cihan için büyük bir şok olur. Serhat'ın oğlu olamayacağını ve bu nedenle Alya'nın yanlış çıkan bir bilgi yüzünden onu terk ettiğini anlar. Ayrıca bu kararı tek başına alarak ne kadar acı çektiğini de fark eder. Bundan sonra Cihan Mardin'deki olaylarla ilgili gerçeği Alya'dan daha fazla saklayamaz. Ona meydandaki trajediyi, Şahin ve Bora'nın ölümlerini ve son günlerin tüm aile için ne kadar zor geçtiğini anlatır. Alya duyduklarına inanamaz. Cihan'ın trajediyle yalnız kaldığı anda çok uzakta olduğunu ve neler olup bittiğini bile bilmediğini anlar.
En zor durumdayken onu terk ettiğini fark etmek onu derinden üzer. Aynı zamanda Alya durumun diğer tarafını da anlar. Eğer o ve Deniz Mardin'de kalsaydı ve meydanda son bulsaydı, sonuçlar daha da kötü olabilirdi. Orada onunla birlikte olsaydı oğlunu koruyup koruyamayacağından emin değildir. Duygusal bir konuşmamın ardından Cihan, Alya'ya en başından beri çok fazla baskı uyguladığını fark eder. Özellikle yaşadığı her şeyden sonra onu geri dönmeye zorlama hakkının olmadığını anlar. Bu yüzden Cihan taleplerinden vazgeçer ve nerede olmak istediğine kendisinin karar vermesi için ona fırsat verir. Gerekirse bekleyeceğini açıklar. Alya Mardin'e dönmeye karar verirse birlikte döneceklerdir. Eğer Budapeşte'den ayrılmaya hazır değilse, Cihan onu ve Deniz'i tekrar yalnız bırakmayacaktır. Alya henüz dönmeye hazır olmadığını itiraf eder. Cihan onun kararını kabul eder ve onunla ve Deniz'le birlikte Budapeşte'de kalmayı kabul eder. Alya eski sorunlara geri dönmemeyi, Mardin'de yapamadıkları şeyi tamamlamayı, yani evlenmeyi önerir. Mardin'deki kimseye haber vermeden Budapeşte'de küçük bir tören yapmaya karar verirler. Gizli düğünlerinden sonra Cihan ve Alya, şimdilik Mardin'e dönmemeye karar verirler. Yaşadıkları her şeyden kurtulmak için kendilerine zaman tanımak amacıyla Budapeşte'de kalırlar. Ancak Cihan, Mardin'i unutmaz. Sadakat ve adamlarıyla iletişimini sürdürür ve oradaki durumun gergin olduğunu yavaş yavaş öğrenir. Ecmel ortadan kaybolmaz ve Deniz'i kontrol altına almak için fırsat aramaya devam eder. Cihan bu bilgiyi aldığında, Budapeşte'nin artık tamamen güvenli bir yer olmadığını anlar. Ardından Alya'ya Mardin'e dönmesini önerir, ancak bu sefer sadece evleri olduğu için değil. Deniz'i korumaya hazır tüm insanları etraflarında toplamak ister. Alya başlangıçta dönmekten korkar, ancak sonunda kabul eder, bu sefer birbirlerinden hiçbir tehlikeyi saklamayacakları şartıyla. Cihan Alya ve Deniz artık koşullar nedeniyle ayrılmış insanlar olarak değil, gizlice evlenmiş bir aile olarak Mardin'e dönerler ve ecele birlikte karşı koymaya hazırdırlar. Ve onların dönüşünden sonra hikayede yeni bir büyük aşama başlayabilir. Ecmel, Cihan ve Alya'nın evli olduğunu öğrenir ve Deniz aracılığıyla onlara saldırmaya karar verirken, Sadakat ilk kez açıkça Alya'nın tarafını tutar ve oğlunun ailesini korumasına yardım eder.